สวัสดีค่ะ Welcome to the Lessons Learned, where we get to talk with amazing people about how you can unleash your fullest potential through their lessons. And this is your host, คณะค่ะ Before we begin, I hope you dear viewers and listeners forgive us for any grammatical and language mistakes made in this talk. Even though we want to try our best to perfect it, what is most important for us is to get the message across. So we try not to be held back by the fear of making some mistakes. Thank you for your understanding. Now, let's jump right in. Ladies and gentlemen, it is my greatest honor to welcome this amazing lady, talented, I should say, educator, and of course, extraordinary mother who I believe has inspired us in many areas, including her outstanding English skills, her public speaking ability, and her love as a mother. Yeah. So, which I think, yeah. So this is the one and only พี่นุ่น English AfterNoonz ค่ะไปทางไหนแล้วนะ ขอบคุณค่ะ I'm flattered, to be honest, and actually, you know what? Pleasure is all mine. You know, I'm thank you. First of all, thank you for reaching out to me, and yeah, you're great, Kana. You know, I've been watching all your videos, and they are great. Believe me, you know, your videos are useful and also inspiring as well. So yeah, you know, pleasure is all mine. It's just เข้าถึงช่วงมาถึงช่วงอวยกันเองแล้วนะคะนะทุกคน Ta-da! How's life nowadays? How's life? How's everything As going? a mother life, as a life of a mother of Aiden. Well, yeah, every day is new day. Actually, you know, I'm still learn new things every day. So yeah, that's my main, that's my job now. You know, อาชีพหลักค่ะ อาชีพหลักก็คือ คุณแม่ right แล้วก็influencer or you know teach online or making videos things like that side job อ๋อ side เรามี business priority you know? yeah right because my biggest project is my son so he's just turned 1 year old just the day before we film because you have inspired so many young people like me and most notably it's probably about language learning. It's something that I cannot not talk about it. I cannot not talk about it. So I'm sure a lot of people watching this video right now is probably here to learn English, but also maybe to be inspired to start their own language learning journey. Most definitely. So I cannot not ask this. So most definitely cannot not. Yeah. So double negative. How did you start practicing your English, your perfect English right now? My English, yes, my perfect English. I'm not sure because you know I'm still making mistakes and new mistakes every day. You know, I've never been in an international school or an EP program or been studying abroad. No, I've never. But yes, to be honest, I wish I could get that chance. You know, I always wanted to live abroad, to go abroad. But yeah, as I said, it wasn't that easy for me to get that opportunity back then when I was young, you know. So back to my kindergarten. Oh dear. Yeah. So clear. It's so clear, right? It's still so clear to me. I was very young, like 6 years old. I barely remember anything but this. You know, there was a boy. It's not a love story, no. Wow, I was excited for like a well, there was a boy from the UK, or I'm not sure about this information. You know, my memory about the information is so vague. Yeah. The point is, imagine this: you were sitting in a classroom where packed of Thai students. You know, typical Thai, dark hair, dark brown eyes, and face and skin, just like we are. But then
entered a new student Mm. entered a new student whose hair was blonde and big blue eyes. Mm-hmm. Everything about him was so interesting for me. There's something enticing about him, yeah. Right. I can't remember clearly what he did look like, just like his name, Thomas. But clearly, everything about him was so interesting because it's like alien. One question that popped up to myself, like, is this guy an alien or something? What? Like, whoa, creature on Earth, yeah. เด็กฝรั่งในห้องเนี่ย so ทำไมดูแปลกจัง and the question popped up in my head, like, how could we play? How can we talk or get to know this person? Correct. That's it. So that question came to me. Yeah, and it ends here. Yeah, full stop. Like ตัดจบเลยตัดจบ You might, right. จบแล้วค่ะ You might think,พี่นุ่น met a foreign friend and then okay, you แบบว่า try to talk to him, okay, and then okay, bingo. That is the beginning. No, because he was in our classroom just for a short period of time, and then he left, and I think his family maybe I can't remember, maybe fly back to that country. So he left me. He left the class, but he left with a question, I would say a key question, that how can we communicate to someone who does not speak our language? But what really did inspire me? Well, I have to give credit to my father, who is really into languages. Yeah. All the credit goes to him for igniting, that's the word, for creating the need to learn English, to learn to speak English. Since you were very young? Yeah. Since you were like a really, really young? Correct. Actually, he didn't teach me English. He's not a teacher. He didn't teach me English. Actually, he didn't teach me anything at all. And that's the way he taught. ก็คือการสอนโดยที่ไม่สอนอะไรเลยการที่สอนโดยที่ไม่สอนคืออะไรเนี่ยนะคะ Well, he was a Navy SEAL, so ก็ไม่แปลกที่ต้อง strict ถูกไหมแบบ Navy SEAL แบบbut he retired from Navy like last 2 years. Now he's a farmer, a happy farmer. Communication is a life skill, right? Communication when you talk to people. So to earn this skill, he believes that you need to struggle, you need to survive, and then bing, new skill obtained. So you know what I mean? That moment of like putting in the effort to get through. Yeah. Right. So that's it. He believes that. He worked he worked with UN, the United Nations. So therefore he has lots of foreign friends. He has lots of foreign friends, international friends. And what he did to me for you. Okay. He did sorry. for What he did you. for me. เห็นไหมคะทุกคนคะคำเดียวเนี่ยความหมายมันเปลี่ยน เนี่ยจิตวิญญาณความ educator อ่ะจิตวิญญาณความเป็นคุณครูไง ความหมายเปลี่ยนค่ะที่รัก so what he did to me, for me was when I was just little, I think ประถมมาแบบป.1 ป.2 ประถมมาก 7-8 ขวบ let's say when his friends and their families came to Thailand to visit him, he brought me with him, he took me with him, ก็หิ้วไปด้วยกันอีเด็ก7 ขวบก็ไปด้วยกันนี้ไปกับพ่อ and right, but then he left me. He sounds left so me dramatic. The boy left you and so as your dad. นะคะ so okay he left you. We went to a restaurant and then
he left me with my the foreign kids of his friends ก็คือแบบว่าพ่อคุยกันลูกก็ต้องมาคุยกันอย่างนี้ you know so what I needed to do was to talk to my new friends in English and I was like ป .1 do you have like some like basics knowledge of English already like how are you where are you from do you have these like of course and that's all I was like really yeah คือ I needed to talk to ไม่ใช่แค่ talk อ่ะมันเหมือนกับว่าเราเป็น host เหมือนเราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมคะ we have to welcome guests like oh Thailand oh you know this is it's delicious hot weather this food everything so without any help of my beloved papa he left you correct and you know I brought out the best I can I mean trying to form the best sentences from the best vocabulary of เด็กประถมอ่ะ and I got hello how are you I got how old are you I got like do you have a pen do you have a dog I have 2 dogs do you have brothers or sisters or like นั่นแหละThat's pretty good because probably if it was me then I probably just ran away maybe I couldn't I couldn't as I said you imagine นะพ่อแบบ Navy SEAL อ่ะสมัยแล้วเราจะมาแบบไม่ได้ right พ่อจะบอกเสมอว่าต้องเข้มแข็งอ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอแข็งแรงแต่อย่าแข็งกระด้างsay in English yeah I have absolutely no idea like you know ก็คือพูดทั้งหมดเท่าที่คลังคำศัพท์เด็กป .1 ป .2 จะมีอะค่ะก็ต้องดึงออกมาทุกอย่าง right ทุกสิ่งทุกแขนงที่ซีรีเบลัมนี้จะแบบว่าประมวลผลได้ในซีรีเบลัม you know but and guess what you know I made it through the whole session I think for น่าจะประมาณสักครึ่งวันน่ะมันไม่ง่ายเลย it wasn't easy at all it wasn't easy I had to admit it I really had a hard time trying to talk to them introducing Thailand and introducing Thai food or my whole family maybe มันหมดเรื่องจะคุยพูดตั้งแต่พี่น้องปู่ย่าตายายคือไปทุก family tree แล้วอย่างเงี้ยwhat I have to tell you is it was a total mess it was completely insane but it didn't kill you know it didn't kill and eventually I survived I survived and he did give me ก็คือ I think this gave me the ability to learn new things to obtain new skill and I got that ability to struggle you know struggle to learn to speak English because ไม่มี help จากพ่อเลยอ่ะไม่มีใครที่พูดภาษาไทยได้นะตรงนั้นอย่างเงี้ยyeah that's it and lesson learned and I learned it so well that even in like what seems to be a very bad situations that you have to struggle a lot at the end of the day you learn so much and you develop your skills during that tough situations yeah I think that's น่าจะเป็นอันนี้ที่เป็นคีย์เป็นคีย์สตอรี่ที่จำจนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าจำเพราะอะไรตอนน่าจะโกรธพ่อมากก็ได้นะแบบโอ๊ยทำไมแบบว่า of course บางคนจะคิดเหมือนกันก็เลยอยากจะบอกตรงนี้พูดภาษาไทยให้เลยค่ะว่านุ่นผ่านมา I've been there the point ที่เรารู้สึกว่ามัน humiliating หรือเปล่ามันแบบไม่ได้แล้วฉันพังฉันพูดอะไรออกไปมันพังมาก I bet I made lots of mistakes you know I still feel so sorry for them and for myself as well ให้กับเพื่อนๆในกลุ่มนั้น because there were many times that after I said something and my new friends be like what what like you know yeah for some people it makes them feel like they should we say like lose face it's like those like it becomes embarrassing moment
and then they feel like they don't have the ability to get through that, but like because I want to be another voice to support that every English speaker, like any people learning to become fluent in English must always, every single one must always pass this moment like this where I feel like ไม่เข้าใจเหรอคะ you don't understand me why it's like a necessary phase in learning I it can't be flawless, to learn something new. A little things that I want to be like able to point out a little bit because people would be thinking, oh, okay, Phi Noon studied in Thailand her whole life and staying in like a Thai schools or something like that. How did you pick up the accent that you want? I would say I have mixed accent actually. Because I have a number of teachers, a number of teachers, personal teachers. Benedict Cumberbatch, Eddie Redmayne, the teacher we love. Or singers like Charlie Puth, I'm only one call away. I pick up the accent from the things that you consume, right? The keyword is, I know, exposure. Exposure. In Thai, I try to translate it. ก็จะพยายามบอกว่าเป็นการรับรู้เป็นการเปิดกว้างทางการรับรู้เรียกงี้ดีกว่าถึงจะบอกเป็น exposure เนอะเพราะว่าหาคำอธิบายภาษาไทยลำบากมากแต่ exposure ก็คือเนี่ยแหละมันคือการที่เราเปิดกว้างเปิดรับคีย์เวิร์ดหลักๆคือ to maximize the exposure of that language not just only English but any language คือไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ใช้ exposure ประมาณนั้นนะคะคิดว่าแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่ว่าภาษาอะไรต่อให้เป็น English ต่อให้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โห accent มีเป็นร้อยเลยyeah right so นั่นแหละเราก็แค่ใช่ไหมคะเราก็แค่ we did it the same way or even an airport or BTS SkyTrain can be my school because when you go there you will be hearing please mind the gap between train and platform so now you got the idea right everything can be your English classroom a place where you can learn English absolutely so don't confine yourself to only the structure class but your environment can always be a learning experience and personally I love to listen to I would say language from any source that อย่างที่บอกไปนะคะ any source I mean เพลง music หนังแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแค่กดลิฟต์อย่างเงี้ยนอกจากว่า please mind the gap between train and platform sorry to keep you waiting what I did and now I'm still doing I keep on doing it I keep listening and repeating I mean I love to listen and then I try to I would say copy and paste that Control C and Control V I try to copy the original version and try to make it closeจนถึง closest เลย to the original version imitation imitation that's the word I think because I love to listen and repeat so that is the reason why I pick up the accent and to be honest I'm addicted to it really ได้ยินอะไรมาปุ๊บออกแบบเข้าหูออกปากแบบเนี้ยค่ะ I hear it I say it I hear it I say it ใครที่อยากจะลองฝึกดูแบบฟรีคือจริงๆต้องบอกว่าแบบฟรีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็มี a number of ways to improve your English right for example อาจจะแบบสมมติ take course เลยไปโรงเรียนหรือว่าไปอยู่เมืองนอกซึ่งมันเป็น preferred แบบ option นะเป็น preferred option I mean if you access to แบบว่า that or if you get that opportunity ไปเลยค่ะไปให้สุดแล้วไปหยุดที่แบบว่าแชมเปี้ยน I think it's going to be where you can personalize whatever comes into your head
because sometimes when you sit in a class and then teachers, it's a very top-down approach, right? Your teachers want you to learn this, or the curriculum says that you should learn this. That's why you feel like, I'm not interested in it. I'm not interested in sport. Why should I learn about sport? I'm not interested in John. I'm not interested in Sarah. What can I do? Oh, I'm interested in gaming. So I'm going to, keep watching like PewDiePie. I'm interested in like, I don't know, makeup gurus or something like that. So I'm going to subscribe to this beauty bloggers. I think the best way is that you can personalize to best fits your interests, and that's where when learning is driven by your own interest and curiosity, it goes beyond limit. I really love it. Personalize is the key, I think, because it's like the door to what you love. ไม่ต้องเริ่มต้นจากอะไรที่เราไม่ชอบอะค่ะ If you are a sports person, then just go in. If you're into sports, ไปเลยดูกีฬา in English. If you're into cooking show on YouTube like I do. ชอบตรงที่เดี๋ยวก่อนนะตอนที่ไปเรียนเรื่องแบบการสอนลูกแล้วก็ bilingual อะไรต่างๆมานะคะเชื่อไหมคะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะสอนลูก bilingual เนี่ย because I am really into this จริงๆแล้วคือมันแทบไม่ต้องสอนมันเหมือนการที่เขาเดินมันเหมือนการที่เขายิ้มอะ แบบว่า you don't really teach them to talk any more than to walk or smile มัน automatically it's automatically so เช่นกันค่ะการเรียนรู้ภาษามันก็ควรจะเป็นไปแบบธรรมชาติแบบที่ don't be so hard on yourself because you're talking about like early childhood education now, so I'm thinking that I should jump right into it because this is the right time. A lot of people have been asking me and like saying like, oh, like I can speak English, but like I can't teach my kids because my English is not perfect, or my accent, my pronunciation is not perfect. So my question to you as a mother who is raising bilingual child right now, and of course your dad is also raising you like that, right? To be able to speak both languages. Do you need to have like perfect English to teach your child or your children? Well, I think in my point of view, we don't have to be perfect to start, not only for kids, but this is for anybody to learn English language or any language or any skills in this whole wide world. I mean, you don't have to be perfect to start. And actually, to me, knowing that your English is not perfect or not that perfect, it's just a good start. It's just a good start. I mean, to know or to realize what you are good at, what you are terrible or bad at อะไรอย่างเงี้ยต้องรู้ว่าดีอะไรไม่ดีอะไรจริงๆการที่เรารู้ว่าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรงอ่ะ good start มากเป็น beginning เลยนะ because of what? Because at least นะ better than knowing nothing at all. So อันนี้ก็น่าจะตอบคำถามได้ว่าแบบถ้าต้องมี perfect English ไหมในเมื่อแบบต้อง perfect English ไหมก่อนที่จะ teach your kids ใช่ไหมคะ I think you don't have to be perfect. And what now? From my own experience, I mean, the first place to start is to learn the language yourself. Absolutely. Is there any like common misconception about teaching or raising a bilingual child? Okay. First thing is พูดหลายภาษาเด็กจะงงไหมเป็นFAQ มาก For example บอกว่าถ้าพูดภาษาไทยอย่างนี้แล้วก็อยู่ดีก็ okay we switch to English hello dear good morning ลูกงงไหมอะเอาแค่ภาษาไทยลูกยังพูดไม่ได้เลยค่ะอย่างนี้ซึ่ง it is okay to ask จริงๆเพราะว่า I'm willing to แบบ answer มากๆจริงๆนะคะที่มันจะไขข้อข้องใจให้ but I would say babies all the babies were born genius อันนี้คือแบบมันมี study show เลยนะคะ study show ว่าI mean they are what's called linguistic genius yeah the babies I mean ตั้งแต่เกิดเลยนะคะลืมตามาปุ๊บ they are genius actually มันมีคำที่แบบวิชาการหน่อยเขาจะเรียกว่าเป็น
เขาเรียกอะไรต้องบอกว่าเป็น Is citizen it of like the world sensitive yeah you know yeah they are citizen of the world but in Thai when I try to แปลไทยแล้วก็ออกมาเป็นว่าเป็นชาวโลกทำไมมัน ว่าเดี๋ยวคนงงใช่ไหมว่าเป็นชาวโลกคืออะไรโอเคขอพูดว่าเป็นนั่นแหละเป็น citizen of the world ละกันเมื่อเด็กโตมาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในขวบปีแรกของเขาอะนะคะเขาเป็น citizen of the world I mean เขาคือคนที่เป็น genius ในเรื่องของการแยกเสียงbabies are sensitive to แบบว่าทุกๆเสียงบนโลกไม่ว่าเราจะไปพูดจีนใส่ like Mandarin or you can say แบบtalk แบบ in Thai or in English French Italian อะไรก็ว่าไปอะนะคะเขารู้หมดเลยว่าไม่ได้บอกว่าเข้าใจนะแต่เขาแยกเสียงได้ว่าเนี่ยไม่ใช่เสียงที่ได้ยินทุกวันso อันนี้คือเคลียร์เลยนะคะว่าการที่เราจะสอนภาษาอังกฤษให้กับลูก wait until they แบบ grow up and send them to school ดีกว่าไหมจริงๆเราอาจจะไม่ทันก็ได้ถึงตอนนั้นแล้วหรือต่อให้ทันจริงๆเรามีโอกาสตรงนี้เราก็น่าจะตัดวงไว้ก่อนเพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าเด็กเป็น linguistic genius since they were born you can teach them จริงๆมากกว่าแค่ bilingual ด้วยนะคะ actually แล้วเนี่ย multilingual can do and นอกจาก can do แล้วนะ it is possible ด้วยมันแบบ possible แล้วจริงๆก็มีหลายครอบครัวที่เป็นฝรั่งอยู่แล้วนะคะที่เขาก็สอนแบบว่า multilingual kids so เมื่อกี้กลับมาที่บอกว่าเป็น citizen of the world ใช่ไหมคะเดี๋ยวคนดูถึงตรงนี้จะงงว่าแล้วยังไง citizen of the world คือI meanว่าเขายังไม่ได้ถูกแบ่งแยกด้วย culture like you and I we are what's called นักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรนักวิจัยเขาจะเรียกเราว่าเป็น language bound listener or culture bound listeners ค่อนข้างยากใช่ไหมบางคนบอกโอ้โหอะไรเนี่ยเหมือนแบบเหมือนนะได้มาโรงเรียนเลยอ่ะเหมือนได้โรงเรียนส่วนตัวเลยใช่ไหม ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือว่าเราอ่ะเป็นคนไทยไปแล้วอ่ะหรือฝรั่งก็คือเป็นคนฝรั่งไปแล้วหรือญี่ปุ่นก็เป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับมัน develop over time อะค่ะแต่ว่าตอนที่เราเกิดมาเลยเนี่ยยังเด็กเราลูกเราต่อให้เกิดที่ประเทศไทยบางคนบอกเนี่ยเป็นคนไทยแล้วจริงๆแล้วถ้าในเชิงของนักแบบว่าเนี่ยนะคะวิจัยเขาจะบอกว่าเด็กเกิดมาต่อให้เกิดที่ไหนนะคะ anywhere in the world เลยนะคะเทสเนี้ยจะไปทำเทสที่ไหนประเทศไหนในโลกเด็กแยกเสียงได้หมดคือตั้งแต่เกิดมาเขายังเป็น citizen of the world but หลังจากนั้นเขาจะแบบ they take statistic อะ they take statistic เช่นว่าเก็บข้อมูลเนี่ยฉันได้ยินเสียงนี้บ่อยๆ I hear it I say it เนี่ยมันก็คือกลับไปที่สิ่งที่เราคุยกันพอเขาคุยเขาซึมซับเขาแบบเขา absorb ขอใช้คำนี้ดีกว่า they babies absorb ไปถูกไหมคะ so พอถึงจุดหนึ่งเขาก็เลยกลายมาเป็นเหมือนเขาเตรียมพร้อมตัวเองที่จะไปเป็นคนญี่ปุ่นนะหรือไปเป็นคนไทยนะคนอังกฤษนะคนอเมริกันนะนั่นแหละแล้วหลังจากนั้นมันก็จะกลายมาเป็นภาษาที่เราพูดso กลับมาที่จุดนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันทำได้ตั้งแต่เริ่มก็เลยจะถามว่าเราทำไมถึงไม่ทำล่ะเราก็ทำสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มทำเองแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันมีหลายคนที่คิดแบบเรา so that's why เนี่ยแหละค่ะเป็น beginning นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของ my course onlineจริงๆ I feel like there's a need to seize the moment that there's like I learned about like the sensitive period that only from this age, very, very young, from this age until this age, I'm not sure about the exact number, but like 2 to 5, that kids are going to learn language best. And if you don't seize these moments to be able to educate them, and you're like, เดี๋ยวงงยังไม่โตเลยยังไม่รู้เรื่องเลย then it's once you realize again, it's probably too late. Something like that. So I think it's going to help a lot of people.พี่นุ่น I feel like you're going to help like so many parents out there that they feel like I'm not confident about my English. That's why I feel like we need extra help from somebody else, even though their English is really good most of the time. So yeah, amazing. Because I feel like people are always like, inspired. I want to do something for my kids to like, I'm so inspired from Pinun and blah, blah, blah. But I'm thinking, is there any way or practice that they can do right now to help their kids learn better? Any tips that they can do to start engaging their child into this language learning process? Talk to them.
I think yeah, but this is talking matters. I mean because English is not just like playing piano, like your kid เนี่ยอาจจะไป take course ใช่ไหมคะแบบว่า you enroll to แบบว่า an international school whatever but it's not like playing piano ที่เด็กเล่นแม่ฟัง it's okay คือเด็กทำเป็นแต่แม่ทำไม่เป็น it's okay or take taekwondo class สมมุติลูกเตะเป็นแม่ดูอย่างเงี้ยลูกเล่นเป็นแม่เป็นผู้ชมเป็นแบบ audience ที่ดี but English is because it's communication, it's language, so it needs participation. Absolutely. Active participation, I would say. So the great tip ที่สุดเลยจริงๆนะคะที่จะแบบอยากให้ได้แล้วก็ไปทำเลยคือ start talking to your child in English without worrying too much about สิ่งที่หลายคนกลัวพูดดีหรือยังสำเนียงดีหรือยังนักวิจัยพูดเลยค่ะนี่ก็หามาอีกเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์มากเลยอะค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลว่าอยู่แบบว่าตายแล้วฉันพูดภาษาพังมากสำเนียงดูแบบไม่รู้เรื่องเลยas long as you are not the only model for them for your child to learn English Don't worry เพราะว่าอะไรยูไม่ได้เป็นแค่โมเดลเดียวในการเรียนภาษาอังกฤษให้กับเขาก็มี exposure ภาษาอังกฤษเยอะเหมือนกันเขาอาจจะดู Benedict Cumberbatch just like I do ใช่ปะเขาอาจจะติดตามซีรีส์ like for example Game of Thrones อย่างนี้หรือแบบ The Crown which I really love and Sherlock หรือBig Bang Theory ทันไหมทันแต่น้องอาจจะทันหรือเปล่าใช่ไหม so your child เนี่ยด้วยความที่เด็กก็เป็น individual เหมือนกัน so เขามี source เยอะมากๆที่จะได้มาซึ่งภาษาอังกฤษ don't worry about your accent แล้ว one day your child will correct you นักวิจัยบอกเองว่าในเมื่อyouไม่ได้ only model ของเขาอะค่ะเขา exposure เหมือนกันแล้ว one day they will correct you เองว่า mommy this is not right this is not quite right or somethingอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะ so I hope this is inspiring hope ว่าคุณแม่ฟังแล้วอยากจะแบบไปคุยกับลูกเลยคีย์เวิร์ดมากๆแบบว่าดอกจัน800ดวงอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ bold ทำตัว bold ตัวหนา make it fun make it natural and make it fun absolutely there's a quote I think Mary Poppins quote ไหมMary Poppins I think in every job that must be done there is an element of fun เฮ้ยทันไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลง Instagram ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปเซิร์ชแต่จำได้ประมาณนี้คือว่าทุกๆอย่างที่จะทำอะไรก็ตามมันต้องมีแบบ element of fun ความสนุกใช่ so English ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ขอพูดเลยว่ามีคุณแม่มาปรึกษาว่าพยายามพูดภาษาอังกฤษกับลูกแล้วเหมือนกับมัมมี่เนี่ยคุณแม่เนี่ยtry to say in English try to talk in English but her son answer in Thai ก็คือตอบมาเป็นภาษาไทยwhat happened คือจริงๆแล้วจากอันนี้ก็ไปแบบว่าไปเรียนมาด้วยแล้วก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มอีกนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเด็กอาจจะเลือกไงว่าแบบมี preferable นะอาจจะเป็นไปได้ว่าพูดภาษาอังกฤษเรารู้สึกกดดัน becauseสำหรับเด็กเล็กเลยนะคะบอกก่อนที่เขาจะโตมาแล้วมาพูดกับเรารู้เรื่องเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนเล็กเลยเนี่ย tone of voice really matters tone of voice so when you try to speak English to your child your baby ตอนที่เขาเด็กมากๆเนี่ยนะคะ and then you แบบว่าไม่ confident น่ะ you กดดัน you pressure yourself you worry too much or stuff like that your baby can feel because as I said they were born genius จริงๆเขาเป็น expert ด้วยซ้ำ babies are expert ในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรนะดูอารมณ์คนนะคะจับสีหน้าจับน้ำเสียงเด็ก expert มากเพราะว่าเขาไม่มีวิธีอื่นที่จะสื่อสารกับคนได้นอกจากมองหน้าแม่อะไรอย่างเงี้ย so they can feel that there must be something wrong อะไรอย่างเงี้ยต้องมีอะไรไม่ดีแน่เลยทำไมเสียงแม่แข็งทำไมเสียงแม่ไม่เหมือนพูดภาษาไทยแล้วสิ่งเนี้ยมันฟอร์ม
เป็น some kind of wall you know or like barrier or something ให้กับภาษาอังกฤษก็มันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้รู้สึกไม่ได้ feel free to you know talk in English so this is what we have to fix it ถ้าบ้านไหนเป็นเหมือนกันนะคะถ้ายังรู้สึกว่าแบบกังวลแบบ worry too much ก็ stop worrying too much that's it you know your problem and then you fix it try to talk like แบบพยายามเป็นธรรมชาติที่สุด you make mistakes and it's okay right like we are doing now I am making mistakes as well but just fix it แล้วอันเนี้ย this is the most difficult part for Thai families ก็คือการที่ทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุก it can't be fun if you are still worrying too much because you pressure yourself right you be hard on yourself right so just feel at ease okay put it down let your hair down relax and let your hair down ถ้าตอนนี้ใครดูอยู่บอกว่ายังไม่มีลูกเลยไม่อินทุกอย่างที่พูดไปมันเอามาใช้กับตัวเองได้หมดเลยจริงใช่ไหมคะถูกไหมคะคือการเรียนรู้ที่ดีสุดคือ you start like you are baby to that language and you learn it naturally for example ไม่มีใครแบบว่าออกจากท้องมาแล้วก็เขียนเรียงความอะไรอย่างเงี้ยถูกปะถูกเราเกิดมาเราร้องเราเกิดมาเราร้องเรางองแงงอะไรอย่างเงี้ยเราแงก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย we hear our mother say แบบแม่เรียกแม่สิลูกแม่เงี้ย and then we try to imitate right แล้วก็ท้อกลับไปว่าแม่เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างแล้วแต่ว่าแต่เสียงเมื่อกี้เหมือนเลยเหมือนเหรอเนี่ยพอดีว่ามีตัวอย่างอยู่ทุกวันก็เลย language model ได้สกิลนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฝึกค่อยๆเพิ่มไปเอง so English ก็เหมือนกันwe try to learn English just like we are baby แล้วก็เหมือนเพิ่งเกิดมาในโลกแห่งภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ยินภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยพยายามเอาตัวเองไป that's the key ก็คือว่า surround yourself with English surround yourself with สิ่งที่เราอยากจะเป็นหรือเวลาเหนื่อยๆท้อๆก็ surround yourself with positive energy หรือเนี่ยคลิปคณะฝรั่งอ่างมอ and English afternoon sounds good right sounds ดีมากแลนดีมากamazing I want to be able to be honest I really want to be able to like talk to you like 3 hours long but I don't want to like bother too much of your time but I feel like I feel so blessed right now listening to you I feel so blessed to be able to know you in person and of course to learn so much from what you have shared with us today and of course not only parents mothers but also any language learners right now are probably super inspired right now like ฟังพี่นุ่นจะเอาเลยนี่ไปดู Benedict Cumberbatch I'm sure a lot of people watching or listening to this are feeling sharing the same feeling that I'm feeling right now so I feel like there's so many things that I learned from you and I'm gonna record this and then I'm gonna re-watch again and again but I feel like and I'm student as well อย่างที่บอกไม่ใช่ครูอยู่แล้วนะคะ I am a student of the world ก็ยังเรียนรู้จากทุกๆคนค่ะยังมีอีกหลายอย่างที่ I believe มีอีกหลายอย่างเหลือเกินที่ยังไม่รู้ you know so ค่ะก็อยากให้แบบว่าจริงๆมันดีจะตายเนอะสังคมแห่งการแบบแลกเปลี่ยนlike sharing things good things I mean นะคะประมาณนั้น so ก็ thank you so much for you know having me and also all the คนอื่นๆที่กำลังดูอยู่นะคะก็ I'm behind you all the way yeah ฝึกภาษาอังกฤษนี้นั้นไอแบบ fully support ค่ะ I'm behind you should say I've got your back I've got your back ฉันมีหลังของคุณใช่ไหมคะถูกต้องมันขาวและสวยมากไม่ได้ I've got your back แปลว่าอะไรคะไหนๆก็ต้องมีแบบคุณครูมาแล้วเรียบร้อยใช่ well I'm behind you all the way so don't worry ก็คือเหมือน I've got your back ว่าง่ายๆคือฉันแบบมองหลังเธออยู่ก็ได้จะจำแบบนี้ก็ได้จะแปลตรงๆแต่ว่าให้เอา feeling ไปแล้วกันว่าเรามองหลังอยู่แบบเขาว่าเราอยู่ข้างหลังไงเราแบบ support อยู่นะ you แบบว่า no matter แบบว่า when ที่ you turn back มา you จะเห็นอยู่ตรงนี้ support เต็มที่ you know ซึ้งใจ I feel like a lot of people น้ำตาไหล right now a lot of things เอาผ้าไปรับได้ไหมรับไม่ได้
I was going to say that I have note down everything you said as like I'm studying from you. This is our study session. เหมือนแบบได้มีวิทยากรมาสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ I think for me the lessons I learned from Pinun today, so we're gonna like summarize a little bit. I feel like from the very start you talk about your language learning journey, and then that you learn, we could say learn the hard way, but it's learning through like the tough situation. You struggle a lot. It was not smooth at all, but because it was not smooth and you're trying to, bring out the best in you, that's where you started to really bring out the fullest potential in you. Yeah, that's the first one. So if you ever encounter like a situation where you feel like, I don't know what to do, that's the best, which means that you are using like full capacity of your brain right now. And number 2 is you said the exact wordings is maximize your exposure to that language. Imitate, you want to sound like these people, maximize the exposure. เปิดช่องรู้รับทำไมชื่อมันคำภาษาไทยเราไม่สวยช่องรู้รับ Start to improve button ถูกต้องนั่นแหละค่ะเปิดช่องรู้รับเป็นแบบกดปุ่ม start ให้ตัวเอง Yeah. So if you limit yourself to only like a structured class or limit yourself to only like, I need to learn from here, formal lessons, then you're missing out a lot of great things around you. Yeah. And number 3, I really like this one is no need to be perfect to start something, whether it's teaching your child or also to start your own learning journey. And also babies are born genius. And if you think that they are not able to like understand, it's too much for them, maybe you're underestimating them. Maybe we all are นี่คือแม่หลายคนเป็นอยู่ถูกป่ะ เขา บอกว่าลูกเนี่ยรู้เรื่องมากกว่าที่เราคิดว่ารู้ Absolutely. That's exactly what I'm believing in. Yeah. And last but not least, make it fun and natural in anything, in learning language and teaching your child. Make it fun. Stop worrying. Stop being so tense. Make it natural as best as you can. Yeah. So what about you all? What are the lessons you learned from today's talk? And please let us know in the comment. I think Pinun will be watching your comments as well, and also share this with your friends and family if you like this episode of the Lessons Learned. ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ Any last words last word ฟังดูแบบ any message ทำไมมันดูแบบน่ากลัวขนาดนี้ Any message you want to give before we end the session, the talk today? Just do it. Just do it. It's now or never ก็เอาจริงๆแล้ว I would say mistakes, I really love it. Part this of the is whole learning. lesson learned, right? Yes, exactly. And this is my word. Lesson Take learned. the lessons learned. Mistakes got me actually, got me. Mistakes got me thinking. Got me too. Yeah. So mistakes got us thinking that we want to do it better next time.Right? Absolutely. Yeah. So I hope that mistakes ก็จะทำให้อยู่มีพลังที่จะทำให้ตัวเองเป็น better version เช่นกันนะคะ I'm looking forward to seeing your next successes. I mean, not just only คณะ and all the ผู้ชม Yeah, I'm looking forward to seeing all of you like นั่นแหละมีอะไรนะสิ่งใหม่ๆมีประโยคใหม่ๆออกมาพูดแล้วก็อย่าลืมที่จะ celebrateเขาเรียกว่าอะไร every little win for example วันนี้พูดได้มากกว่าเมื่อวาน1คำ celebrate ค่ะ Yes จะชัยชนะอยู่ดี it's victory it's your มันเป็น success อยู่ดี celebrate อย่างนี้ทุกวันบางคนทำมาจนถึงขนาดนี้แล้วลืมว่าตัวเองเคยแบบทำได้ตรงไหนยังไงแล้วก็มาท้อเอาซะดื้อ so please celebrate every little win in your life not just in English but everything ก็จะ celebrate ด้วยเหมือนกันนะคะเย้ปรบมือไว้ให้ก่อนเลยค่ะสำหรับ Thank you so much for watching and listening to our show, and that's it for today. Bye.